ha'u husu ba Na'i Liurai Lahane Orientál atu organiza ita mai hamutuk iha fatin ida-ne'e. Obrigadu ba Sentru Juvenil bele oferese hela fatin ne'e para ita bele ko'alia ba malu husi fuan ba fuan. Atu konvida família boot husi Kuluhun Haslara, husi ponte, uluk portugés dehan Ponte Namorado, até Eskola SD Bemori, estrada boot husi Kuluhun Mota Sorin, Bemori nian mai to'o ponte mai Fred, to'o mai Señora Kilion nian, to'o uma mutuk ba leten. No mós família boot husi ponte Bekusi ba to'o ponte ida Tahambela Suhura. Rona didi'ak, ekipa mai karik halo levantamentu, hotu-hotu tenke koopera. Ha'u marka hela oráriu ajenda ida-ne'e, ohin ita tama ona iha postu Na'in Feto, mas populasaun hela ba mai hela, metin hela. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dehan ida ponte mai Fred ne'e tama iha Lahane nian, mas afinál nia tama tiha ba Santa Cruz. Bemori nian balu tama tiha mai iha Kuluhun, mas nia hela suku ne'e ba fali Santa Cruz. Bekae nian mai hela tiha mai Taibesi laran, mas parte hela tiha ukun ne'e ba tiha fali Cristo Rei. Entaun, ke ha'u halai ba mai, ha'u husu ita-boot sira hamutuk para depois ita ko'alia ba malu. Ohin, diretór sira ko'alia ona dekretu-lei barak-barak ne'ebé maka tula hela ba Estadu nia kabaas. Servisu ida-ne'e ita hotu nian. Hatene ohin esplikasaun naruk, nono governu ne'e mai objetivu ida atu hadi'a. Uitoan tan servisu ne'e sei mai para kareta motór bele la'o livre ona, para bele bá eskola karik labarik sira kareta sira lori tun ba de'it, mai merkadu karik ita la'o sa'e livre. Ida-ne'e parte ba Haslara nian. Levantamentu sei mai, urjente liu mak Haslara. Ne'e sei kona 10 metros alargamentu estrada até to'o leten mai ba uma mutuk nian. Se iha ne'ebá luan ona, pasiénsia karik la kona, mas de restu, se ne'ebé mak ha'u temi, atu estrada ne'e sei loke. Iha fulan Marsu, Abríl, servisu tenke la'o. Área tolu ne'e maka sei alargamentu maka'as, i ha'u husu para hotu-hotu tenke fó liman ba malu. Ita aldeia Rumit ho Bekusi Kraik to'o rate Bekusi nian ain ne'e, sai ba estrada boot ne'e, ita hetan hela susar boot ida, katak dalan ba ita atu la'o mós susar tebes. Primeiru-Ministru hasoru malu Hamdu aprezenta kedas ba Primeiru-Ministru katak haree hela dalan ida iha Bekusi nian ne'e, Aimutin hun ne'e atu ba leten ne'e. Ita lori Maromak la'o prosisaun mós dehan la'o araska loos. Mate sira tama sai mós iha susar loos. Ambulánsia atu lori sai moras sira mós susar loos. Bombeirus atu tama mai atu narsar uma mós susar loos. Dala rua iha tinan ida-ne'e nia laran, sira ikus mai ha'u lori Primeiru-Ministru ho Obras Públikas. Ha'u dehan Exelénsia, ita bá uluk lai tiha Becora, haree tiha ponte Becora, para depois ha'u bá informa dalan ida-ne'e ho dalan ida husi kotuk fali. Ho tan dalan ida Mota Iben. Ita atu tama mai ne'e, padeiru antigu nian, portugés nian ne'e, dalan ida tama iha ne'ebá. Ha'u la hatene ne'e privadu ka uma ba ne'ebé, ha'u la hatene, mas Primeiru-Ministru tama to'o laran. Primeiru-Ministru ba ha'u dehan lae, dalan ida, ida-ne'e mak sei mosu ba rate Oekusi. Primeiru, informasaun amu pároku nian, amu Dun nian, ha'u rai hela, iha rua. Ida mak ne'e, ida mak ha'u hun. Tanba de'it agora ha'u hun ne'e ha'u seidauk. Liurai Becora, iha ne'e, apá, lista hela. Tanba iha óleu pezadu nian ne'e, ami sobu ona, obra sira sobu ona, tun ona mota nian, para depois estrada ne'e bele hasoru malu para bemo sira bele halai ba rai-hun no bá. Para ita iha ne'e atu presiza bemo, ita tenke sai husi ne'e la'o, la'o, la'o bá, ita hamutuk iha estrada boot ne'e sa'e. Entaun ita fahe sidade ne'e bá la, ba rai-hun sira. I ohin Obras Públikas esplika ona katak alargamentu ne'e sei mai, sei iha posibilidade kloot sira hanesan ne'e tuir loloos ne'e 10 metros alargamentu. 10 meter ba ita hotu. Ita agora ita sei tuur ne'e, ne'e ita balu hakarak, balu lakohi. Mas hakarak ka lakohi ita tenke halo, para ita-nia oan sira ohin dansa ne'e, sira mós sei goza iha loron ida kuandu ita la iha, ita bá. Ita-nia bei-oan sira mós sei uza. Se ita la boka agora, ha'u la hatene sé mak atu hadi'a situasaun.